Verovatno malo od nas je oni koji svakodnevno nisu u prilici sretnu sa muzikom Zorana Simjanovića ili na radiju ili gledajući filmove na televiziji. Pretpostavljam da mnogi od vas i pevaju neke od ovih tema koje smo čuli. I suppose that there are only a few of us that are not in such a position to hear the music and the production of Mr. Zoran Simjanović almost every day in these parts. Od Grlom u jagode do preko čuvenog Floyda i Nacionalne klase, do Balkan Ekspresa i drugih filmova, sve je to ono što je Zoran Simjanović ostavio kao svojevrsnu ostavštinu za budućnost našoj kinematografiji. Many of his productions have been left as a legacy for future generations, such as Balkan Express and the other productions. Sa velikim profesionalnim i ličnim zadovoljstvom ovogodišnje najveće priznanje našeg festivala, nagradu Aleksandar Livka, dodeljujem kompozitoru i pop legendi Zoranu Simjanoviću. I would like to award the most prestigious award at the festival for the contribution to the European cinema to Mr. Zoran Simjanović. This is the Aleksandar Livka Award. Hvala, evo, prošlo je nešto vremena od kad sam počeo. Thank you. Some time has passed since I've started. Ja u principu ne volim nagrade. Mislim, lepo je kad dobiješ nagradu, ali nagrada ne znači ništa. U nekom žiriju sedi neko ko te voli, u nekom žiriju sedi neko ko te ne voli. Ovaj ko te voli dati nagradu, onaj ko te ne voli ne dati nagradu. Tako za neke od najboljih filmova nisam dobio nagrade. Basically, I am not much fond of the awards that are presented to us, given that it all depends whether or not a jury member likes you or dislikes you, because I think that for maybe the best of my works, I have never been awarded a prize. Ali ova nagrada je lepa zato što si u lepom društvu. But this award is special and it's beautiful because the surroundings are beautiful and the people around me are beautiful. Čast mi je da sam sa svim Livkama. And it is an honor for me to be with all incarnations of Livka. Dame i gospodo, Subotički duvački orkestar i najpoznatije filmske teme Zorana Simjanovića.